deh. Yo, kembali dengan Pace Motovlog. Oke, ini sekarang nih saya lagi mau pergi ke Jogja, mau ada job foto. Kita foto di Hotel Convention. Oke. Bagaimana kabarnya kalian semua? Semoga sehat-sehat selalu. Kenapa namanya vlog ini Om Pace? Pertama ini karena saya ini lahir dan besar di Papua, jadi logat-logatnya pakai logat-logat Papua. Ini karena saya lahir besar di Papua, di kantor, di tempat kerjaan pada manggilnya Pace, jadi ya sudah saya buat vlog, judulnya namanya Om Pace Motovlog. Ini kebetulan saya dapat istri orang Klaten, jadi saya standby sekarang di Klaten kerja sebagai tukang foto, juru foto nikahan, mau foto manten, mau foto preman, mau apa saja bisa saya foto. Tapi untuk sementara ini saya lagi fokus buat foto newborn. Apa itu foto newborn? Foto newborn itu foto bayi, foto baby yang baru-baru lahir, umur 5 sampai 15 hari. Nah, ini posisi rumah ada di daerah Wedi. Terus khususnya daerah Kanjoran. Masih ikut sama mertua. Pakai Vespa Sprint 77. Nah, ini namanya si Mentok. Namanya tuh Vespa Mentok. Ini Vespa turunan dari almarhum kakek saya. Saya punya kakek ini. Jadi sekarang saya yang rawat. Oke guys, nikmati perjalanan, kita jalan ke Jogja. Bye. itu motor balap 15 turbo 15.
Pace, ini si Mentok sudah isi obat batuk dulu biar tidak batuk di jalan. Jam 2 ini matahari pincah dari sana. Ini matahari dari sana baru menghadap ke muka. Tuhan ini kena di kepala itu, muka itu bikin hitam, gosong. Yang parkir tuh mobil-mobil. Nah ini sebelah kiri. Wah ada mobil klasik di Corolla ini.
sampai di perempatan bandara ujung ring road. Nah ini kita kalau lurus ke arah Jogja Kota, ini kita ke arah kanan, kita ke arah kampus Amiko, kita ke ring road utara. Nah ini di depan ini ada pos polisi. Pos polisi ini paling, aduh Tuhan, jangan berani-berani kalian pakai motor tanpa pakai kaca spion. Nah ini kantor polisi di depan ini ada. Jadi kalian pakai motor tidak pakai kaca spion, mama yo, itu bisa jadi sasaran empuknya mereka ya. Langsung dapat kejar, tarik ke pos polisi, tarik 50.000, 100.000. Jadi saran saya, kamu lewat, kalian yang dari luar Jogja mau ke Jogja, lewat situ saran saya pakai kaca spion, taati aturan. Ini tidak pakai spion bukan berarti ya, spionnya tuh ada di bawah, spionnya tuh ada di bawah.
Siapa?